Ég heiti Áslaug Anna, ég 9 ára og ég bý í Aðaldal. Ég heiti Alexandra Ósk, ég 11 ára og ég bý á Akranesi. Uppáhaldsmaturinn minn er grænn grautur með slátri. Uppáhaldsmaturinn minn er nautakjöt og bernes. Ef að Guðni T.H. væri að koma í matinn mín, þá myndi ég gefa honum bollur. Ef forsetinn væri að koma í mat til mín, myndi ég bjóða honum upp á nautakjöt og bernissósu. Að verða leikum. Þegar ég var orðin stór, langar mig til að verða annað hvort fornleifafræðingur eða stjörnufræðingur.